Bienvenidos a 50 curiosidades sobre Battle Cats. Número 1, esta descripción es bastante peculiar dentro de todo el juego, ¿no creen? Número 2. Estas fueron las estadísticas que tuvo el Raging Bahamut para el April Fools del 2017. Número 3. En la versión taiwanesa del juego estas dos unidades no llevan la palabra Neko, en su lugar ese espacio se queda en blanco. Número 4, en Battle Cats United los nombres de Bondage Cat y Don Cat cambian a Bone Cat y King Cat respectivamente. Número 5. En el lanzamiento inicial de la versión 11.9, para todas las versiones excepto la japonesa, a Valkyria le faltaba su Mjolnir. Número 6, Serolusa es el único enemigo colosal cuyo núcleo es verde en lugar de negro. Número 7. El fuego artificial y Metafilibuster son los únicos enemigos que tienen un fotograma extra en su animación de empuje, esto lo podemos evidenciar más en el filibuster, ya que en el otro enemigo solo se mueve la mecha de fuego. Número 8, además dado que filibuster obstructa se asemeja a mecha freezer, Metafilibuster puede ser una referencia a los Metacoolers introducidos en Dragon Ball Z. Esto está respaldado por cómo la descripción japonesa de Metafilibuster dice que su poder puede cambiar el mundo y como el nombre en inglés de su primera etapa es A Whole New World, lo que potencialmente hace referencia al papel de Metacooler como uno de los planificadores de creación del universo. Número 10, este combo y las unidades involucradas pueden ser una referencia a Resident Evil, donde los jugadores tienen la tarea de defenderse de zombies fuertemente mutados, principalmente mediante el uso excesivo de armas. Esto está respaldado por el nombre japonés de Resident Evil, Biohazard. Número 11. Dado que su nombre japonés es Gran Rey Demonio Mjandam, este enemigo parece haber sido presagiado varias veces antes. La descripción japonesa del emperador Mjandam afirma que se tiñó el cuerpo de rojo para sentirse borracho, lo que implica la existencia de una forma anterior, no roja, de Mjandam. La descripción japonesa de Cat Clan Heroes establece que su grupo se formó para derrotar al Rey Demonio. La descripción de Mystic Uriel menciona a un Rey Demonio que fue sellado. Possessed by Evils en japonés es poseído por el Rey Demonio. Satan Kamon usa una máscara de Mjandam azul y menciona a un gran rey demonio en su descripción japonesa. Número 12, Hippo únicamente tiene una sola aparición en Uncanny Legends, este título de los enemigos más raros los comparte con Serolusa y Origin Base. Número 13. En Battle Cats United se confirma que Tan Cat y Bronze Cat son femeninos. Número 14. Hasta el momento el, entre comillas, error que tiene el juego para traducir colaboraciones al idioma español sigue vigente. Número 15, en la versión 9.0, había un glitch en la animación de Darth Vader Valkyria. Número 16. Este gato está basado en el youtuber japonés, Ikaki Gens. Número 17, antes de la versión 11.0 de BSJP, Catburger era la unidad exclusiva de la versión en inglés, ahora lo único que queda de exclusivo es la forma de evolucionarlo, nosotros mediante su nivel Awaken, y los japoneses evolucionarlo de la manera típica. Número 18, los dos únicos legendarios de una colaboración son los únicos en no tener una animación extra cuando mueren, a diferencia de los demás Legends. Número 19. Estos gatitos parecen ser únicamente 3, pero hay uno cuarto escondido entre los sprites. Número 20, otra unidad escondida dentro de los sprites es la de este gatito. Número 21. Lucifer y Cronos son los únicos Ubers de su banner que no tienen el estatus de Dios en las religiones de las que se originan. Número 22. Cuando el evento Slimming to Victory estuvo disponible por primera vez, ningún nivel tenía a esta unidad como recompensa, lo que hizo que este gato no se pudiera obtener durante más de un año. Número 23, Teacher Bear Cat y este Uber son las unidades que no son leyendas que tienen la habilidad de daño insano, curiosamente ambos hacen su habilidad con el Target Zombie. Número 24, Izum Boss y tiene cierta similitud con el Uber de la versión para PC, curiosamente ambos pertenecían al banner de los Ultra Souls. Número 26, cada uno de estos osos se parece a un miembro diferente de un dúo de comedia japonés. Esto también los convierte en el personaje con más referencias. Número 27, en la descripción de Stone Cat se dice que es un mineral encontrado por Gamatoto. Número 28. Además, según algunos diálogos raros del registro de expedición, Gamatoto no es en realidad un gato. Número 29. Raging Gory es el único Behemoth que no hace referencia a Monster Hunter de ninguna manera, ya que es anterior a la introducción general de otros Behemoths. Número 30.
El diseño y la animación de ataque de Flower Cat hacen referencia a Flower Rod, una flor en maceta de juguete lanzada por primera vez por Tommy en 1988. El juguete bailaba en respuesta a sonidos como aplausos, al igual que en la animación de ataque de Flower Cat. Flower Cat estaba en el combo eliminado Nostalgia, porque Flower Rock es un juguete viejo. Número 31. El nombre de este enemigo, Ursa Mayor, es una referencia a la Osa Mayor, que es un tipo de constelación que múltiples culturas creen que se parece a un oso, que hace eco con el tema cósmico del enemigo. Número 32. En la versión japonesa hay literalmente 3 enemigos que son una W. W es una jerga japonesa de internet, que describe una expresión de diversión o risa. A menudo se usa varias veces seguidas. Número 33, este enemigo se basa en el tanque de batalla principal tipo 10 de las fuerzas de autodefensa de Japón. Número 34. Hay un total de 13 Ubers exclusivos de PC. Número 35, el nombre japonés de este enemigo es Kashiwamochi 2.0, en referencia a su parecido con el bocadillo tradicional japonés Kashiwamochi que se come el Día del Niño. Número 36. En el mapa del futuro podemos encontrar a un mono, bastante parecido al de las líneas de Nazca ubicadas en Perú. Número 37, desde la versión 12.0 en adelante, jugar el 31 de diciembre cambia la introducción del juego a una versión alternativa en la que True Superfeline se acerca constantemente al jugador. Al final de la introducción, la pantalla se vuelve roja, aludiendo a la línea 2022, Nochevieja. El archipiélago japonés está manchado de sangre, en la introducción de la versión japonesa. Número 38. Close Encounters es una referencia a Close Encounters of the Third Kind, una película estadounidense de ciencia ficción dirigida por Steven Spielberg que involucra en gran medida a extraterrestres. Número 39. Esta unidad comparte nombres con la estrella visible más brillante de la Tierra, Sirio. El nombre se deriva de la palabra griega Seirios que significa brillante, que es apropiado para una diosa de la luz. La estrella Sirio indica que esta unidad desciende de la estrella más brillante. Número 40. Hay muchas unidades dentro de Battle Cats que aparentemente cambian de género entre sus evoluciones, por ejemplo, Pizza Cat. Número 41. En el mapa del juego, esta etapa se parece a la cabeza de Vegeta, un personaje de Dragon Ball Z. Esta puede ser la razón por la cual la base enemiga está hecha de vegetales. Número 42. The Flying Cat es una referencia a la puta de la película Castle in the Sky. Número 43, excluyendo a los nuevos y las unidades que no atacan, Healer es la unidad con el menor DPS del juego, teniendo solamente 4 al nivel 30. Número 44. Goemon Cat es una referencia a Ishikawa Goemon, un famoso bandido japonés del período de los reinos combatientes. Número 45. Todos los Ubers de este banner recibieron True Forms y talentos en la misma actualización, lo que los convierte en el único conjunto en el que todos los Uber están completos. Número 46. El nombre japonés de Courier Cat, Ikyaku Neko, muestra que esta unidad se basa en Ikyaku, un tipo de mensajero en el Japón feudal. Número 47. Profesor Cat Iops es el único gato en el juego que tiene un Study Power Up Cat Combo. Número 48. En el budismo, un bodhisattva es alguien que puede alcanzar el nirvana pero elige no hacerlo para ayudar a otros a alcanzar la iluminación. Avalokitevara, que significa el señor que mira hacia abajo con compasión, es un bodhisattva de muchos brazos que encarna la compasión de todos los budas. Tathagata es un título honorífico de un buda. El buda histórico, Siddhartha Gautama. Número 49. El Fish Cat en su forma evolucionada probablemente esté cocinado, ya que se describe ligeramente en su entrada. Está acostado en una canasta y los dos gatos en el frente sostienen tenedores. Lo más probable es que sea una referencia a las comidas navideñas tradicionales. Además, uno de los combos implica que Amaterasu se come a la unidad. Número 50, y por último. Excluyendo mitologías y religiones, la obra o franquicia más referenciada en el juego es Dragon Ball.